Barita na parpudi sian hami di bagasan Arianon Rosian Siatat. Sahat rodi sadarion jongjong dope jabu hatubuan ni Amang Kornel Simajutak. Ima par musik nang manurat aka ede perjuangan. Jalanung ngadi pauja pamareta gabe pahlawan ditongani bangsoon. Jabu na jongjong di siataron saun nari nung ngala musega. Di masa ni pajajahan, sanga dope dohot Amang Kornel Simajutak mengangkat sajata, mangalo pajajah rap dohot Laskar Rakyat di Front Senen, dohot Tanah Tinggi di tahun 1945 na salpo. Amang Kornel Simajutak tubuh disiatar di tahun 1920 sada, topet di Jalan Tabunan Kelurahan Tong Maribun, Kecamatan Siatar Maribun. Di sido tading nasida sahat tu nama godang adorang sobor hat nasida tu Medan dungi morot mamuse nasida gabe guru tu Jakarta. Sahat rodi sadarion jongjong dope jabuna jolo nagabe inganan hatubuan ni nasida. Jabuna mardor pipapan jala martarup sengi nuaeng nungala musega alani burbur. Jala tarup nape nunga saitiris molo sanga diari udan. Iya betul. Saya ada cucunya dari adiknya yang ketiga. Dia lahir di sini. Beranjak dewasa lah. Lalu dia pindah ke Medan, terus ke Jakarta. Kalau sejauh ini keluarga memang belum ada rencana untuk renovasi. Dari itulah harapan kami, mudah-mudahan dari pemerintah mau memberikan hatinya untuk renovasi ini atau membagusi lah. Nuaingon jabunong matuai dang diingani be, alay adong do pahopuni anggini Amang Kornel Simajutak nasay payas jala mangaradoti jabui. Hirim dorohani inang berlian anggiat nian di parrohahon jala dipadingkan pamareta kota Siatar jabui. Asa gabe sada tading-tading si ingotot tu saluhut akan naposo di arina nengro. Sian Siatar, Toba TV, Mabari tahun.